Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Tip-tip merah nggak? Ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik lagi gue Nizar Motovlog. Kali ini RGB-nya ganti warna hijau. Kali ini gue udah ada di Sudirman dan gue mau ngetes knalpot Sersi ya, yang udah gue review tadi sore. Kita langsung tes aja buat jalan. Ini sebenarnya udah dipakai juga kemarin, tapi yang kemarin itu prototipenya. Ini udah termasuk sudah bentuk sempurnanya ya. Buat teman-teman yang mau pesen knalpotnya bisa WhatsApp ke nomor yang ada di deskripsi video ini. Dan gue juga udah upgrade jok juga. Joknya enak banget sini. Wah, premium deh. Pokoknya gue ready semua. Dan untuk pengereman belakangnya ini gue masih meraba-raba. Kurang lebih ini baru mungkin 25-30% untuk pengeremannya. Jadi mungkin nanti bakal gue naikin untuk pengeremannya lebih pakem. Gak usah lama-lama, mari kita cek sound dulu sebentar. Tapi nggak gue geber ya, karena mengganggu. Sebenarnya karakter suaranya karena ini plat karat, kalau untuk langsam itu nggak terlalu kenceng ya. Tapi kalau dibecek pas lagi kebut tuh udah pasti enak banget sini. Mari kita coba. Karena gue nggak demen kalau untuk geber-geber, apalagi di ini jalanan umum ya. Lampu biletnya pun anjir, gue memang bakul. Lampu biletnya buat teman-teman yang mau pesen, seperangkat full wave nya juga kita ready kan. Ada semua pokoknya. Bilet AS Turbo bergaransi 1 tahun, jadi nggak usah khawatir. Kalian bisa japri gue langsung pokoknya. Pak, biar lu in frame, lu depan. Ntar gue salip-salip aja, maju mundur. Pokoknya ngebut jangan asal ngebut. Kalau rem nggak usah ngebut, gue juga ngebutnya yang penting jalur kosong. Sampai HI, lurus, putar balik, nanti kita duduk di situ ngopi dulu bentar, baru kalau nggak kondusif baru balik kanan. Gitu ya. Jalan Pak depan. Gua ditemani sama Bro Alek ini. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Settingan karbunya masih ngedrop di 234 nya, ini masih drop. Harus setting lagi sih karbunya. MJPJ emang dari kemarin minta turun sih, cuman belum gue turunin karena tukang setting karbunya lagi nggak ada. Tapi untuk knalpot sih udah proper banget di Cimes sih. Karena sebelum gua bener-bener gue tempelin di sini, prototipenya udah gue cobain dulu ya. Udah gue becek-becek dulu. Malam minggu udah pasti rame sih ini. Jadi tetap hati-hati dan waspada ya. Baca doa jangan lupa. Ini sih di gas 23 4-nya ngedrop, tapi 5-nya naik terus sih. Di sini tinggal setting karbu aja sih buat ngepasin.
Kalau untuk power nafas ini los banget sih. Pakai 1536 akselerasinya cepet banget coba. Tapi untuk atasannya gue nggak tahu ya. Top speednya dia bisa sampai berapa. Tapi yang jelas sih untuk trek-trek 500-600 meter mungkin lebih cepat ya dapatnya daripada gue pakai gear 1534 kemarin. Karena napasnya terlalu panjang sih. Oke, kita lurus dulu. Di sini nggak ada adegan-adegan full kebut-kebutan karena jalurnya rame, beresiko. Tidak boleh memaksakan sesuatu yang belum pas. Jadi menikmati malam aja di Sudirman. Dari depan kita putar balik, kita cari perkopian. Kita nggak mengikuti ke depan karena jalurnya sudah tidak nyaman. Jadi kita putar balik biar lebih pas. Malah dia kebablasan. Jangan kebablasan pak, jangan kebablasan pak. Dia malah kebablasan anjir. Yaudahlah. Wow, suruh berhenti, suruh ngopi malah ngebut banget dia. Orang ngopinya di sana. Woi, orang ngopinya tadi habis beneran, lu ngebut banget, orang gua mau ngiri. Yaudah ntar di depan aja. Harusnya ngopinya di sana tuh udah paling nyaman dan aman. Akhirnya jadi muter lagi dah, ngopinya di ujung lagi aja dah.
Masih ramai banget sih ini. Lagi agak batuk nih. Karena jalurnya rame, mager juga, beresiko tinggi, jadi kita minggir dulu aja lah ya. Udah paling enak ngopi tuh di sono tadi Pak, habis beneran. Apa? Kenapa? Enak lumayan panjang. Iya. Itu lo malah ngebut gue udah mau ngiri. Itu tuh pas lagi kita terbalik itu nggak jauh itu ke kiri Pak. Alah bocah malah gue udah bilangin habis HI putar balik ke kiri. Soalnya sini kopi udah nggak enak, udah nggak stabil situ. Masih ramai banget Pak, rawan. Kacau ya. Oke deh, kita close dulu sampai di sini, nanti lanjut lagi.